Ah, greetings. I am the gout. Do you know what? Look, flowers. I will count them. One flower. Two flowers. Three flowers. Four flowers. Five flowers. Six flowers. Seven flowers. I love to count flowers. Do you know why I love to count flowers? Because flowers make me sneeze. But now, after I count the flowers, I can count sneezes. One sneeze. Two sneezes. Three sneezes. Four sneezes. Five sneezes. Six sneezes. Two. Sieben. Wunderbar. Gewiss. Ha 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 ha